Senga, esan dondi na namaraw kinabaga dingli wo wakila. Baleta? Kesa mani kadhibi na nongumbula, kemundo sana senga nilenga. Dona senga talanga ni rere walo mase mundo warakati ko nila wundrang-reng. Baleta ni swata kabatu na nongu life insurance policy. Iko na kamu tuwa katabi ya? Sa tumumantanga na numundrang senga tu na nantu pepa. Sa tiko na mate, se senga na pepa, senga na lenga. Ese rawanganin dua na nongu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kamba nini life insurance kanga niti kenda vinaka na itoke kanda sama ivoga tiko-tiko ngoya Amerika. Rawa-rawa sarana boga leo fomo. Text mai kina vasa iwa walu wandua, tolu walu lima, ena kena ituku-tuku matelalai. Radio Bulan Dua Vata, mekauti kenda vata mai San Francisco ki buru-bura. Sema mai ngai wasea yani. Hey,
Ana radio mbulando bata roma e vewa kamaru te kituko ni awe kianda Joseph ana matua ke Rosie Sangaitu ana italanoa ni tuve o aki do levu sara na italanoa ni tuve o aki and rongoda ana veisere and mai rongoda tikani na nanda bata bata ngora radio mbulando bata ia ko ngau tukone tiko tuve o aki na ngono go sa senga sutini ndo tuna kai baleta ni sa rau nanda vi talanoa na telefoni sa senga ninda na oda tiko na vangara phone card se menda laki vangara matanga mindu e tiko na telefoni se na payphone en na ndo na ngona makao sara ngono go sa rau tungana nanda vi talanoa rani vi talanoa tu na vi miniti kanda sa vi rai tali tungani ndo vi talanoa tiko sa senga tali ni waka menda na kaya ni bimbi tu na vi tala sena tuve o aki. Do re tiko nugo nana lelai senge mai vida toka ngona bula o kela senge me bula rua tiko ngo ia na vi tala noa e tala nroa tunga na vi tala noa na vi singa e na telefoni rau tu na bula rau tu na mai vangar silini na mai vilini o Amerika se vadava o katalinga kina bikim do na sambimbi tiko mai nonda do ngoli tiko ani Australia New Zealand na buku ni vangara na bula do tuku na ngai do na nungu turanga ni tana bula ngo na bula ngani vangara ia o tuku na tiko ni ngo na bula ni tuve o aki na nonda mai ngole mai na vanua lili weso na mai vangara takataka mera ni wakatoro i dhake takitukina na bula mai viti ia o waka o na numali stara na nonreto na irongo da rongo da tiko na irongo ia nimbera ni ngai mai rongo da ni rongo abital no takitiko mai vale na vida na madha sawati na kena riba mbita kitiko na nonra kila ndo na matangali ndo na dhaka mbeka era sendu mbeka la koyani kar salaki kautiko mai sara laki recruit takitiko mai so mai viti na buku ni dhaka ndo na dhaka mai Canada senga tiko ni matata se na dhaka dhaba rali dhakaba ka gai lako tiko na vitala noa ya vakadhaba ke vakai kila dona bono mbuto na dhaka mbuto era na laki waka i tawi teke kena o ira kara na lako tiko ai Canada na buku ni dhaka na buku ngana ni nonda wangaratu na mbula ke na vanua e rao ni na rao kina na mbula ia dona i tukutuku rongo binako ia kenda rongo ada da wakamuri tiko na i tukutuku mai ni rongo mai viti ni sana wakalao takitiko ia o ira kether na ngole ani mera laki vunau e na buku ni dhaka so se mera li viko mai e na mai dhaka i na vi matini tule lebu tali so e sanda donu mera na laki waka lia fomu mera laki volai me kilai tiko na matangali dhaka dhaba na dhaba na bono era lako ni kina na kena kela matele levu matela lai kede sara na tuku kede sara me na matata tiko ni berni na gai solibeira na nonra na biwa kandonui mera ni ra lako ani ra laki buno udhan beka na dhaka na matangali dhaka e rao ni ninda mai dhaka kina o ira na agencies ko vai ai anda na tuku rongo binaka baleta uva kasama takali ustal na nito avital no takatiko ya gai na kangai lako mai nungu bakasama dondono beka min dona programo mera kela ni ken indali dhaka indona vanua na mateni ka dhaka na orientation ya baka mendali vikilai menda sangeli baka matata ki vikenda na dhaka ia onge baka samataka ya talenga no baka nana no batanga ya rotal benga ni le dhaka vikenda mai viti ni ndo lako ani bango ira mera laki recruit mai se mera li viko mai no bukuni dhaka i vanotani dena vinaka mena don beka na programo ya na tambananga ni beba kararama takitiko me baka matata takitiko be ira na semberni biu vanua mai sember mantanga ni le biu tana non rivola kere mera lako ani se mera kote ani na bika kede sare lava ki mera li dhaka me na baka matata takibira gona matagali dhaka na ituba kinin raki na bingona na sonangone na vango na kala na vanua ni na leiva kei tiko kina e na vango baleta me kuanira lako e anira ngai laki kala me ngai rali kinda dhala tako ira na nindua tani na kaira nama kamai ndua tani na kaira laki sota kai e rani tō kai o kenda tō mandangango levu ve kenda tō na biu mai viti tō lako me Amerika e ndua tani na kambeka tō nama kamai
do tena katu mai so te kai ai, wakambimbi ke wakatu sa ala ko mai sa tu rongo te ko mai se to sandu tu me viti sa ando tu rongo te tu na liwa ni lawa tu ni Amerika, endina ni tu ni liwa ni lawa Amerika, sa vatalinga ia ai, senga ni rau na kena mai dakataki, endona ka ukila ni rau ni na dau Ren da mai sotawa ia na bula ni ngā lili ke waka menta lako tonto mai do mandangana kai ana bula ni ngā lili o te amenta lako mai ke waka enda mai tuba kararavi senga ni rawa ka dondonu talembek ngā ngua me na rau ni ukai tikimbeka ni programu ni bewa kararama taki ase na orientation ni mbera ni ndangai mbiuwa nua mai menta lako mai wango wakadakadaka ke waka o ni ngole mai me na dua na wakalili diki muni mai na dona vanua ki na dona vanua na dhaka muni na ngoli ki na nili dhaka dena binaka muni na wakarota ka tiko na no muni bondo na soni beni sini we kala liwa ke waka ni mai tiko na dona vanua sa tiko buro na dhaka muni na roni na bibu ke taile tiko ngā na soni rent na kala liwa ya ele weekenda lako mai senga ni do waka matata te kitu mai weekenda na weka waya ka o maro taksara na itukutuku rongo me vitio ya vi ramandangana ngoleani na vi agencies ra lakani merale wangarata mata me viti rakuti ramai ke na be vanua so matani tulele we so sana dondonu merana laki wakale fomo merna wakamatata taka sarangana we kai so membaleta na nonra business nonra company ni berni ge Oliveira na we wakandonui merani ra lakoyani rangai laki wangarata mata merala mai me daka oni taka ni nandona ngona na waka durtalangani na toya butaktalangani dona programu baya me wakati kuna orientation kenda sakila tiko na me daka e vanua ina vanua tani ni berni dali daka na li daka manda na orientation mo kila na dabo suti endondonu mo na li daka no mitavi na bika endondonu mo na maka tiko mbakayani ni taka ni roni na soli waka sama tiko ya na radio mbulando bata ni sa sivitonga na ono na rua sangavulu na miniti to tolo saratiko na toso ni ngauna waka vinu vinaka tiko ve kimuni kia na sema tiko mai na kavini kua ke sange matai ni ngauna no muni sema mai kera tio ngando na like follow us roni nge waseto nga yani na nondo to bata ke rautalangani ni subscribe mai so na programo endo mai lewe tiko ni nonda programo waka madhawa na visinga endo mbiu tiko yani na nito YouTube channel roni ni nange rongoda kina na vi programo so ke wakao ni roni sikoba yani na YouTube channel mindua talangana na like ni subscribe talanga kina share na vivu ke sara na kena ngaravi tiko na nonda bata ngo na radio mbulando bata wakambula tiko yani vi Misaele mate wakalaloma nimbula vinaka Misaele vinaka wakalevu na sema tiko mai na kavini kua ni sema tiko mbeka mi vei wakambula talitangani vi semisi rembevu vinaka wakalevu semisi na sema tiko mai na coal mining town na Gippsland Victoria Australia vinaka na sema tiko mai mbula vinaka Mels wakanuni vinaka tiko yani vi Kimdo na city levu San Francisco wakatalanga kina vi vili mai na Likuivalu vinaka wakalevu mbula vinaka na ita vinaka na sema tiko mai mbula vinaka Gloria Kitikiti vinaka na sema tiko mai Emosi Mule ni mbula vinaka Anna Rose Hoyt wakambula talitungani vi Lu wangai na mbete vinaka wakalevu na sema tiko mai na kavini kua wakatala kina vi Koroiwasa ke Kimdo ke Sara mai na Wailea Street mai Watuanga wakanuni vinaka tiko oni taka ni do mbula vinaka tiko wakambula talitunga vi Andy Maria mbula vinaka Andy thank you for tuning in please share our page wakambula talitunga ni vi Rayawa Milio ni wasutiau Rayawa Milio nimbula vinaka sema sartiko mai wainandoi na kavini kua wakambula talitunga ni vi Nemereani Ernest nimbula vinaka waka nuni vinaka tukani vi Kimdo mai Petaluma mbula vinaka Farmer Man sema sartiko mai Samoa na kavini kua wakambula talitunga yani vi Nemua waka nuni vinaka tukani vi Kimdo mai Santa Rosa mbula vinaka Francis Tovu Nisanga nimbula Randini waka nuni vinaka talitunga yani wakambula talitunga ni vi Kimdo mai Tonga Rewa Elesi Wong vinaka na sema tiko mai a special wakambula to the big boss
at the San Bruno Cover Bar. Rakesh Kumar, thank you for tuning in. Please share our page. Wakambula talitingavi Andy ateleite ni mbula vinaka Andy, mbula vinaka Solomon ituranga memuri ke kemdo ke desarna sema tikongori mai na Zion Shopping Center mai tavua wakanuni vinaka tikani vikimdo. Mbula vinaka Joe Suma vinaka wakalevu na sema tiko mai lutoka wakambula talitingani vinawanga Egi Joy. Mbula vinaka mai tau Sandende onitaka nindo mbula vinaka tiko mai Santa Rosa. Wakatalanga kina vi Melikoto ke Heri Koritamana. Wakambula tikani vikim rau na sema tiko mai Hanggang beto kau bakasarawana lamani koraba katu Amani banua ya thaisa wana moniro ngota Bakairo bau bakandanga bau bakairo bau moniro ngota Sabolai
Jason do umbula binaka. Doon ngay toki mai, endo binaka do bangara. Iyo, nimbula binaka. Kito singgi toki bo sarangamay. Satu token dino Pennsylvania. May baka tumuli ang madoni turtana tatakan na tumbuni wayway. Iya, kito sabis ta kasaranga nakakana baga biti. Kito rongoda, nitugay kendo na stonda wuli tagi kenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito kasarangay liugori, nakakede tukina. Na Fiji Cover Store. E kau te viti mai voka boleka ka voka se butaka na bona nanu. Woli te ki tukina na tinika, tini bulu makau, Taka's ice cream, na mateni, na ika na mbele. Yado kina chase ningu na ngona, na twisties na bongo kay na bean, kay na bunga tali. Sangay lebu sarangan na ngona kare ang ngona binakadina. Ngay indolo mo talaga ango na Nondato Boutique. E woli te kina na isulu kanta kilaita ni kina daga nilinga karami soli mo ilaloma. Wei kemani mai Pennsylvania, kena beibu no wale kata. Era talanga ni wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, kara tau nangai wakau tanga na nomando woli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Nabani telefoni vitu seba vitu, wadi orua vitu diwa vitu ono, se bandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu banua. Dorongo na vima mani ono kina vitu ene kabuni bugululu we kemunda we California. We mani ruwa ene kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemunda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongothi ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Boleh binakatini Matthew, ni sawa kuskusibe. Isa, nimbula binaka. O se vivi mandongo kina maoli mat. Ele itaka kina endona nito baka taka kana lailai. No leu kutaka baka totolo, nimber nirto yave ani na bulangi. Oi, o dia baka sanga. Erto baka sanga telanga orato. Sarara saranga. Go enda so mga nakakana. Esen nita so manakena baka ngataki na olo. Oi, okay. Binakasaraman da kilatiko. Maulimat, Valima Rualima Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Vetar tarasarani kina nabani telefoni 125 Rualima Saiba, Vitu Tolu 5 Vitu, ene kena itugutugu matalelai. Yavalata, Deonangai Velata, and Radio Bula Duavata. Veitalono te kina na bika membaleta na nondong bula, mai veira na kena daw mai na tambana ni bula so. Nasi, na puniwai. Promover na bana kaloka na Via Avenue City and a veto kone ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kamba ni Life Insurance kanga niti kanda na kaibiti Amerika. Endona mate kuniti wale wabekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. E kuneini nduwa mana waya tini corona nini winua mana wasa Pasifika Amerike ni tobi retiku na matengo na hepatitis B. Ongo libu dhake na kenara ni vetobi se na tobi kuna matini ngadha se liver cancer. Endende mendo kila kesa tebi kwentiko. Na baka ni senguso tini kene baka takele kila se symptoms. Baka bo kesa mbimbi na mate. Mbimbi ngoni kila mono baka ni kebi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 526 ono vitu va 51 sesi kobo na Nondato website www.sfhepbfree.org. Radio Mbulando Vata, Mekoti Kenda Vata Mai San Francisco ki Burubura. Sema mai ngai wose yani. Tomba maravu au kelegina, niko vei
samai rawayo yawo. Mai bertona vonga ke munia na radio ambulando vata ko tamai kina na ngona ni savai otongo irua sanga bulu katolu na miniti me vitu na kaloko ni mbula vinaka na ngai sema voti ko mai kina nonde wasi ni ngona vata na kavi ni kua ke sange matei ni ngona ni sema me kina kere doa ngana share doa na like doa na follow subscribe na nito YouTube channel and doa na tamani vevo ke levo yao ni na vakai dorti ko mai na kena ngaravi tiko yani na nonda vata na nonda vengaravi nonda programo na visinga. Ratalangan yun nindo wakai tabi me kina ke wakai tu e sana ulutanga o ni vinakata me na mai vital no te kiani sombe kana kao ni na via kila ni vola mai vi au wakatanga kina vi tupe Pax Mails na novo e ana yade wakai ngataka tiko koea na no na Facebook se na Messenger wakatanga kina vi tali mata kimbau rao ni vola talanga ya ni voa me rao ni ke tonangai mai waka yangataka ni vital no te kiani na ulutanga dhavanga o ni kere tiko mai se na vika o ni via kila e na nonda vatongo na radio Bulando Vata. Waka nui ni vinaka tiko yani se venga na vanua o ni se ama tiko mai kina e na kawini kua au waka madala taka tiko yani ndua ngana kaka mai vital no teksara tiko waka levu e na ngonongo o yana kena sa levu tiko na mbutako ngo na online scamming o kilani wunga weekend and sa kilavinak sartunga ia me wakani rasa ngase o irana ndo mbutako tungo e sona ngono kenda na senga sartunga ni kila ni lako tumai na ni dua tani tumai na kena lako tumai na kere sen ando mbeka na messenger lako mai na text na email o tianda ge mi rawa tu kinai da senga tu ni kila ni dua tani tumai na non drive vandio irana wako tumai na ibolo ya ko ya sa Rabi waka sala taki tiko kina na tambana karandonga rawa tiko na cyber attack, cyber bullying and fraudulent activities kona vika wao ya rabi waka sala taki sar tiki na mendando gangaroni ka wa ambiuta tiko yani ke waka enda ona waka lea fomo sen doon beka na message tuku waka yani na namo messenger sen na email sen na text o tiangai wakai kumbita kina nomu namba di telefoni sen na idhamu ngai kutiko sara na nomu volvolea sen na nomu wakai tavionia beauty ko sara na doon na website na website na kangai rabi waka sala tiki tiko me kina men dan nangagaroni tiko da reida vinaka na website ka dasa kau kina ya ni tiko kina na kena loka ya ngoni sale ronio na kila kina waka anga taki tiko mai ndo mbeka na ndo mbutako sa sanga tiko mai ya se ndo nga ni tuku ni veivoli lako sar tiko nga ya ni na kena sanga tiko nga na kena beauty nga ni tuku ni veivoli ndo na ngoni sale ronio na kila kina ndina mbeka ngo se senga o ya na nomo na reida na website ke waka sana manio tuku ni you redirected to a website mongaro na vinaka mo na reida na website ni tiko kina na wakatakila kilongo na loka, na padlock ni tiko kina kene mbalimbali ya tuko na tiko viko ni dina tiko na website o ya senga ni rawakanga taka na website o ya o ira nandong butako au taka ni rauni na dananganga rauni tiko kina na ngona tali katarawa o ndona kau wakalewena ngai kau tiko kina ndua na website mo na numa vinaka me kona ndau reida ni tiko na loka ngona wakatakile kilongo kene mbalimbali ya that it's a secured website ka ertumbita tu sona programo na loma ni website oya me andra vitu ke wakai ndu sa sangayani me nambuta koda na nonda itukutuku sena kenda itukutuku so ngana ka me na gangaro ni tiko kina andra vitu kina balet na ngono na veka ke nganda sa dakava online on our technology technology na ngonongo sa andua tani totolo ka rawa sara ninda na kuita ke kina ke wakai senga ninda na yanra vitiko koya sa mbimbi kina but sa levo na butako adu tungo karasa kongo tuko na rangasingasi na ndo butako endo na kai vital no te kitiko wakalibongo vir na ndo waksala te kikenda na vitambana bango nindo na karwa kai ngata kitiko ngo na ndo butako ya na non boli takatiko mai na nonda lako waka ngande na ngande sen vacation
vacation destination no mubondo no wanga buka na kena na tikite e rawoli taka na saua leilai ke na nomu na rauni na lako laki waka idhili se mona laki tiko e na dona hotela e na sau leilai sara ga imbiu toko mai na vacation packages ka rasau binaka ya dondon menta na gangaro ni kina baleta ni rasa waka nga taksarti nga waka lewo na domu tako e na ngau na sarangango waka bimbini nda sa waka na mata tiko ni ngo kina nraki katkata ka aunu taka ni rauni nda na yandra ravitiko ke waka sama ni umbita ni na nomu information na edhamu na nomu address na sombeka na website sana kere mai na nomu debit card number se na credit card number mumbiuta yani se na social security number mumbiuta yani ndona kaya ke waka sana manio ya sara na ndona website na nguni sala ronio na kilaki na endina tiko na website ngo se rabaka nga taka tiko na ndombu tako o yamo na reida tiko na loka se na padlock ni tiko wata ke na bono e wala tiko ke na website o ya onu taka ni sana matata tiko ya ndonga na ka menda na andran ravi tiko kina e na ngonongo ni sa ka kedenga e dhaka and the sa dhaka tiko nga na nonda taliboni na nonda everything is done online ko ya menda na rauni nda nangai wa sei takatiko yani. Sa watungo e tini ka vitu na miniti me vitu na kaloko and a radio mbulando vata ve wakambula tiko ve ananda moni mbula venaka sistanda moni venaka wakalewa na sema tiko mai na kavini kua wakambula talitingani ve seko ve roko venaka wakandoni venaka tiko yani na vuku ni koti wakaidori tiko ngore mai Melbourne Australia wada watunan raki ono numa desando wakela tiko mai na batambata mai sanangori wakambula talitingani ve Elesi Wong venaka wakalewa na sema tiko mai rewa. Isa, venaka wakalewa ndombula mai tonga rewa, au nangai sangami wakatangitakaan na nomdo sere, wakambula talitunga yani ve Solomoni turanga mai muri, venaka wakalewa na sema tiko mai, and Dira tu dhoko songo e kere tiko mai nagu password ni usa winitaka e rua nandrau nandola. Oh. Io na kaindo lasa kina ni sa tukuni mai iko sa winitaka na vida na undolu nandola ia me waka ui ani wiko na vida na undolu nandola go o iko mana soma mai na kena isau ni waka ui ani no mui lavo me ngai somi talangana kena insure Io waka era da Kevin Render Fakitaka, io so vi che anda era rau ni da rau itu na kavaya ni da sari da tani. Hoi, ena ba como via osa wini taka ni lavongo, dina nga ni ko kila tu ko eseng ni dona ka wa ba kita bikina mo li wini tak tu kina na undolu ya yang ngendo tu ni mai wa ko ta mai so ngo ni do la ko mai vaya na so na email me la ko mai osa do tu ko ngani. Io ker do tiki va nga ni lavongo ko sa wini taka do so makina na kena fees kena insurance giva como vio na kena vo i kia saranga sando i ala saranga i kia na vitala noa e so na kamenda na andra vitiko kinai mbula vinaka mbumbu maova mai indravuni mbula tikani vikim do mai indravuni vakatela kena ve Jimmy mata na tambo ni mbula vinaka vakalevu na sema tiko mai na kavini kua vakambula talitinga ve marama night ni galibutu vinaka na sema tiko mai sa vakanuni vinaka tiko ani na nomuni tereni tiko ngori Dona tereni tiko ya di Lady D vinaka vakalevu vakanuni vinaka tiko ani na nomu tereni tiko na singlevu na kavini kua o Steve Murphy o bambota ni tereni tali tiko benga o Steve Murphy na ngonongo oni tinai Betty ndombula vinaka mai Phnom Penh vakanuni vinaka tiko ani vikim do na singlevu ni kua se na kavin baka ni kua vakambula tali tiko ani ve lela lubu mbula vinaka na ita sandende ko ni ali mai oni taka ni mbula vinaka tiko wakambula talitungani ve mbale kiwai sulia vinaka vakalevu na sema tiko mai Nandi Yvette Newkapu vinaka na sema tiko mai na kavini kua wakambula talitungani ve Melekoto Nawanga Egi Joy mbula vinaka maramatau wakatala kina ve Joe Suma sema sartiko mai lutoka senga tala ningula dhavi tikino Misaele mate vakaloloma vinaka vakalevu na sema tiko mai Misaele wakambula talitungani ve kimdo ke sar na sema tiko ngori mai na city level e San Francisco wakanuni talitunga vi kumni ke sar na venga ravitiko e na tambana nio visa wali vevesu ve kimdo na tambana nio visa ke kimdo na timi ni Fijiana do do gita tiko ngori mai Perth Australia wala vinaka magi
Nama tamu alinga O sikalutu kinalay nanggundia Wakana numalesutu Andi may mode ko kautan na yalongu Nama tamu alinga O sikalutu kinalay nanggundia Wakana numalesutu Andi may mode ko kautan na yalongu Nongu rosi rui mosi na matami Neyandi Au tulo kau bakana numiko Don tamule ni alongo Isa nongu lewa mokila Oh sagi konga and oh Ang maibati tingga Nama tamu alinga O sikalutu kinalay nanggundia Wakana numalesutu Andi may mode ko kautan na yalongu Novekila yongo barungu vina Sayi kolewa lewa aundiwa Isalua kinga matani diwa Seni rosi mosi samuna O sikalutu kinalay nanggundia Wakana numalesutu Andi may mode ko kautan na yalongu Nama tamu alinga Isalay buna Lewa mo kila Sayi konga Nama tamu alinga O sikalutu kinalay nanggundia Wakana numalesutu Andi may mode ko kautan na yalongu Nama tamu alinga O sikalutu kinalay nanggundia Wakana numalesutu Andi may mode ko kautan na yalongu Ana radio mbulando vata na itavi seroya samai voto kinangoi vitu na miniti me vitu na kaloko samai lava talitunga kiana nontangono vata na kavi vinaka ni moni tendendai na katini ni singa ni vulo e pereli vaka nuni vinaka tiko vaka vini vinaka tiko vekiamni na vito mani tiko mai na nondi wasi ningono vata na kavi ni kua usere tikamni menda mai vito mani talitiko yani na kavi ni mataka ngono vata ngana kavi ni mataka na mai tomana tiko ni kina na venga ravi rotu pedeli na nombo dinge nana maki tiko mikina ia na ngono matanga ngono via wakambula tiko ni kina wakamoade talitunga yani vekiamdo na seama tiko mai na kavi ni kua mbula vinaka savinada ndamuni mbula vinaka vena numi tiko wakambimbi bua indua na turanga na wikana mai na marai ra Samai kadhivi koto na nona mbula na mataka ni singa tambunga senge o tingo epi na yomba kolini vala. Vinaka wakalia wana vina numi tiko mai sa nongu masu me na sombu tiko na nona wakadhiengu na tamanda sa dhedhir sara wikimdo na nona matabu vale ke na isema na vitokani. Mbula vinaka Steve Murphy wakanuni vinaka talitunga yani wikimdo na kavini kua senga talangani ngule dhavi tiko na serango o sera tivu ya mbula vinaka sera. Vinaka na sema tiko mai na city level San Francisco kau wakambula wakamoade talitunga yani wikimdo na sema tiko ngori mai Seattle dombula vinaka na matabu vale ni tia Dongunu wakanuni vinaka tiko yani ne kavini kua mbula vinaka peni sokini naga meverongo dindomo talitiko ni mataka. Rawa meka mona
vakatakiau Isambau bola-bola mai O bola enduang anaka Dua sara mandangan abosa Au nama sulakan dinaga Dua sara mandangan abosa Au nama sulakan dinaga Usava ka nanderubi wasi juga nungu ida buta na bitan longo na ngauna na sere. Sa dotu na ngau son to. Pakai lala ba suri nungu ngabo ka boka. Bata pa kani sabo lang dita punan to ka. No bita ni sing lala to sunan tangga boka boka. So ba sini naket lala tal ngabo. Nissan Bulavinaka. Sama mai kawasean in a radio bulando mata San Francisco. Da rungodi na tolu kina bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka vei kema da wai Amerika. Ini kina ruona kloka na singalebu ni tusi di kina boruai.